Seigneur mon Dieu, bonne nuit. Me voici encore une fois devant toi, le cœur ouvert et l'âme fatiguée. La nuit est tombée, et avec elle, ce moment sacré où je peux déposer non seulement mon corps, mais aussi mes pensées et mes émotions dans tes bras d'amour. Avant que le sommeil ne m'emporte, je veux te dire merci. Pas avec des mots pressés, ni avec des prières répétées, mais avec la sincérité de celui qui, malgré ses fautes, croit encore qu'il y a la grâce, qu'il y a la miséricorde, qu'il y a une place sûre dans ton cœur. Merci Seigneur pour cette journée. Merci pour tout ce que j'ai vécu, même ce que je n'ai pas compris. Pour chaque instant de joie, et aussi pour les moments difficiles. Ceux qui, bien qu'ils ne m'aient pas fait sourire, m'ont appris à dépendre de toi. Merci pour l'air que j'ai respiré, pour le pain qui m'a soutenu, pour les personnes croisées sur mon chemin, et pour les délivrances invisibles que je ne verrai jamais de mes yeux, mais que mon âme reconnaît comme ton soin. Aujourd'hui n'a pas été parfait. Il y a eu des fautes, il y a eu de l'impatience, il y a eu des chutes, mais il y a aussi eu de l'amour, il y a eu des efforts, il y a eu du repentir. Et c'est pourquoi je ne veux pas clore cette journée sans te remercier de m'avoir accompagné à chaque pas, même quand je ne t'ai pas perçu. Ce ne sont pas mes forces qui m'ont amené jusqu'ici, Seigneur. C'est ta main, c'est ta bonté, celle qui renaît chaque matin et qui demeure jusqu'au soir. Père, je l'avoue, parfois je cours tant, je me disperse tant, que j'oublie de te voir dans les petites choses. Dans le silence de l'après-midi, dans la voix de celui qui m'aime, dans le coucher du soleil qui insiste à peindre le ciel même lorsque mon regard reste fixé au sol. Mais maintenant, dans ce moment de calme, loin du tumulte du monde, mon cœur s'apaise et te reconnaît. Tu étais avec moi tout ce temps. Et pour cela, aujourd'hui, je te rends grâce de tout mon être. Merci d'avoir été ma compagnie quand je me sentais seul. Merci d'avoir été ma consolation quand j'ai pleuré en silence. Merci de m'avoir relevé quand j'ai faibli, de m'avoir donné de l'espérance quand tout semblait trop lourd. Tu es celui qui ne se lasse jamais de moi, même quand je trébuche, même quand je prie moins que je ne devrais, même quand ma foi vacille comme une flamme dans le vent. Ta présence reste, tu ne m'abandonnes pas, tu ne renonces pas à moi, et cela, Seigneur, me bouleverse, cela me touche profondément. Car qui d'autre, sinon toi, pourrait me connaître entièrement et m'aimer pourtant avec une telle intensité? Aujourd'hui, je veux t'offrir non seulement des mots, mais mon cœur. Je veux te remettre tout ce que je suis, tout ce que j'ai vécu en ce jour, les joies et la fatigue, les réussites et les erreurs, les gestes de bonté et les moments où je me suis perdu en moi-même. Je veux que tu vois tout, Seigneur. Et si c'est ta volonté, renouvelle-moi, purifie-moi, prépare-moi à une nouvelle aurore. Ta parole dit que, à ses bien-aimés, il donne le sommeil. Psaume 127, verset 2. Et je crois, Seigneur, que ce sommeil qui vient de toi n'est pas seulement physique. C'est un repos profond, un abri pour l'âme agitée, une paix qui dépasse toute intelligence et descend jusque dans les recoins cachés de notre être, là où les douleurs se réfugient et les peurs tentent de se taire. C'est pourquoi je te prie ce soir, accorde-moi ce repos. Touche mon cœur fatigué, entoure-moi de ta paix, apaise mes émotions, défais les nœuds de mon esprit et souffle sur moi ton souffle de vie, pour qu'en plein sommeil, mon âme reste éveillée à ta présence. Je ne veux pas seulement dormir, Seigneur, je veux me reposer en toi. Je veux te remettre le contrôle de ce que je ne peux changer. Je veux croire qu'alors que je dors, tu agis, qu'alors que mes yeux se ferment, les tiens restent ouverts, veillant sur moi, ma maison et ceux que j'aime. Que cette nuit soit un autel, que cette chambre soit un temple, que ma respiration apaisée soit une louange silencieuse, et que mon âme, même en silence, te dise « Je t'aime, Seigneur, je te fais confiance, et je te rends grâce pour tout. » S'il y a eu des blessures, qu'elles ne passent pas au jour suivant. S'il y a eu des fautes, qu'elles soient emportées par ton pardon. S'il y a eu du découragement, que ta lumière renouvelle mon espérance. Que nul fardeau inutile ne se couche avec moi, et que seule ta présence me couvre comme un manteau sacré de paix.
Apprends-moi, Père, à me reposer avec gratitude, à vivre chaque jour comme un cadeau, à ne pas m'attacher au passé et à ne pas craindre ce qui vient. Tu es avec moi, et cela me suffit. Merci, mon Dieu, d'être constant quand tout change. Merci de m'attendre, même quand je tarde à venir te parler. Merci de ne jamais m'abandonner, même quand j'oublie de prier. Merci pour cette journée, Seigneur. Malgré ses imperfections, elle fut un cadeau. Et maintenant, que mon âme repose en toi, que mes pensées se taisent devant ta voix, que mon cœur se rende à tes soins et que mon esprit repose profondément en paix. Bonne nuit, Seigneur. Reste avec moi. Amen. Seigneur, maintenant que le silence a envahi la maison, maintenant que les lumières s'éteignent et que la course du jour s'est tue, je sens que c'est le moment de regarder à l'intérieur, sans masque, sans hâte, sans distraction, seulement moi et toi. Et Père, je ne peux pas terminer cette nuit sans d'abord ouvrir mon cœur devant toi. Je veux me vider de ce qui pèse. Je veux m'agenouiller intérieurement. Je veux confesser ce que personne n'a vu, mais que toi, tu connais si bien. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne mon impatience, mon manque de foi à certains moments de la journée, ma précipitation à juger, ma lenteur à pardonner, mes pensées impures, ma langue trop rapide, mon orgueil caché. Pardonne ce que j'ai fait et ce que je n'ai pas fait. Pardonne ce qui a blessé les autres, même sans intention, et ce qui m'a blessé moi-même. Je ne veux pas terminer cette journée en portant avec moi des poids que toi seul peux enlever. Tu es le seul qui peut toucher les blessures les plus profondes de l'âme sans faire mal, mais en apportant la guérison. Tu es le seul qui connaît ce qui se cache derrière mon sourire, ce qui se cache derrière mon apparence paisible, ce que je porte en moi, en silence, depuis si longtemps. Seigneur, je me repens. Pas avec des mots superficiels, pas avec des phrases apprises, mais avec un cœur brisé. Je me repens parce que je reconnais que j'ai péché contre toi. Je me repens parce que, trop souvent, je t'ai mis au second plan. Je me repens parce que, même en connaissant le bien, j'ai choisi ce qui était plus facile. Parce que j'ai laissé la chair parler plus fort que ton esprit. Combien de fois, Seigneur, combien de fois ai-je cessé de prier quand j'aurais dû chercher ta face? Combien de fois ai-je choisi la fatigue plutôt que la dévotion? Combien de fois ai-je été dominé par la peur, le doute, la colère, alors que j'aurais dû plier les genoux et te faire confiance? Ta parole dit, dans la première épître de Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. » Et c'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant. Je ne viens pas avec des justifications. Je n'apporte pas d'arguments pour défendre mes fautes. Je viens seulement avec un cœur contrit, car je sais que tu ne méprises pas un cœur ainsi. Psaume 51, verset 17. Seigneur, purifie-moi. Purifie mes pensées, mes intentions, mes réactions. Enlève de moi tout ce qui ne te plaît pas. Arrache de moi toute racine de péché, toute souillure, toute vanité. Enlève le venin de la comparaison, de l'envie, de l'orgueil qui m'accompagne sans cesse. Enlève, Seigneur, les blessures que j'ai moi-même nourries et que je veux maintenant remettre entre tes mains. Je l'avoue, Père, j'avoue que je lutte encore avec tant de choses. Je lutte contre l'empressement à vouloir tout à mon rythme. Je lutte contre l'habitude de vouloir contrôler ce qui ne m'appartient pas. Et je lutte contre le besoin de prouver ma valeur, d'être accepté, alors que je suis déjà aimé de toi, inconditionnellement. Je lutte contre les pensées qui ne viennent pas de toi, contre les paroles prononcées sans filtre, contre les habitudes qui n'édifient pas, contre les souvenirs qui blessent. Et dans ce combat, Seigneur, je te l'avoue, sans toi, je perds. Sans ta grâce, je tombe. Sans ton pardon, je me perds. Sans ta présence, je me défais. Mais ce soir, en cette nuit, je crie à toi pour la restauration. Je te supplie de me purifier intérieurement, de me reconstruire dans les zones que toi seul connais. Lave-moi avec ton sang. Ce sang précieux, versé sur la croix pour moi. Ce sang qui non seulement pardonne, mais transforme. Dieu, je veux être différent.
Pas par religiosité, pas par apparence, mais parce que je ne veux plus te blesser. Parce que ton amour me bouleverse, me touche, me fond. Parce que je sais que je t'appartiens et que je désire honorer cet amour qui m'a sauvé. Tu m'as vu dans mon pire et tu m'as quand même aimé. Tu m'as vu pécher et tu ne t'es pas éloigné de moi. Tu m'as vu échouer et tu m'as quand même appelé fils. C'est ça, la grâce. C'est ça, la miséricorde. C'est cet amour que je ne pourrai jamais expliquer, seulement recevoir. Et c'est pourquoi aujourd'hui, je me jette dans tes bras, non pas comme quelqu'un de parfait, mais comme quelqu'un qui a désespérément besoin de toi, comme quelqu'un qui reconnaît « Ô Dieu, crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, verset 10. Restaure-moi, Seigneur, pas seulement extérieurement, mais dans les fondations mêmes de mon âme. Reconstruis ce qui a été brisé par la culpabilité. Rebâtis les murs tombés de ma dignité. Restaure mon identité en toi. Aide-moi à pardonner ceux qui m'ont blessé. Aide-moi à relâcher ce qui me retient. Aide-moi à faire taire la voix de l'accusation et à écouter seulement ta voix, celle qui dit « Je te pardonne, va en paix ». Je ne veux plus vivre en portant des fardeaux anciens. Je ne veux pas être un puits de regrets non résolus. Je veux être un jardin restauré par ta main. Je veux me réveiller demain avec une âme légère, la paix dans le cœur, les yeux nettoyés des anciennes larmes. Seigneur, pardonne-moi. Pardonne les pensées que je n'ai pas exprimées, les intentions que j'ai cachées, les gestes que j'ai refusés. Pardonne ma négligence envers ta présence. Pardonne-moi d'avoir été indifférent à ta voix. Pardonne-moi d'avoir écouté le monde plus que ton esprit. Je confesse, je me rends, je m'abandonne, parce que je sais que c'est seulement ainsi que je serai libre. Seulement ainsi que je pourrai réellement me reposer. Seulement ainsi que je pourrai dormir en paix, sans peur, sans culpabilité, sans angoisse. Lave-moi, façonne-moi, raffine-moi. Fais de moi, Seigneur, un vase nouveau. Même si cela fait mal, même si cela prend du temps. Je ne veux plus être ce que j'étais. Je veux être ce que tu as rêvé pour moi. Seigneur, en cette nuit, je dépose devant toi chaque fragment de mon intérieur, chaque partie de moi qui saigne encore, chaque partie qui a besoin d'être touchée par ta grâce. Et je te prie, ne me rejette pas, même avec mes fautes, même avec ma fragilité. Ne retire pas de moi ton esprit. Tu es mon seul espoir. Tu es le seul qui peut me rendre nouveau. Et c'est pourquoi, même dans la honte, même dans les larmes, je viens encore à toi. Parce que je sais que les bras du Père sont toujours ouverts. Et tout comme le Fils prodigue est retourné à la maison, moi aussi je reviens dans tes bras, demandant pardon, le cœur brisé, les yeux baissés, mais avec l'espérance d'être embrassé. Tu es le Dieu qui pardonne. Tu es le Dieu qui restaure. Tu es le Dieu qui efface le passé et écrit un avenir nouveau. Merci Seigneur de m'aimer encore. Même quand j'échoue, même quand je m'éloigne, tu restes le même, aimant, patient, juste et bon. C'est pourquoi, même au milieu des larmes, je te loue. Parce que je sais que ton pardon n'est pas un peut-être. C'est une certitude pour ceux qui croient. Et je crois. Amen. Seigneur mon Dieu, la nuit avance dans le silence. Et une fois de plus, je viens devant toi, avec le cœur abandonné, l'âme en quiétude, avec la confiance de celui qui sait que, même dans l'obscurité, tu vois tout. Même lorsque le monde dort, toi, tu restes éveillé. Même lorsque mes yeux se ferment, tes yeux continuent de veiller sur chaque détail de ma vie. Et c'est pour cela que, avant de me reposer, je m'approche, non par peur, mais par foi, non par insécurité, mais avec confiance en ta protection parfaite. Ce soir, Seigneur, je te demande, protège-moi, garde-moi, couvre-moi de tes mains, protège mon foyer, mon espace, ce lieu où je respire, je rêve et je me repose. Que chaque pièce de ma maison soit scellée par ta présence, qu'aucune ombre étrangère n'y trouve sa place, que toute inquiétude perde sa force devant ton nom.
Que tes anges veillent autour des murs, aux fenêtres, aux portes, dans les couloirs et les coins invisibles à l'œil humain. Qu'aucune perturbation, visible ou invisible, n'ait la permission d'entrer. Je déclare, ce lieu appartient au Seigneur. Cette maison est tienne, et là où tu habites, il y a la paix. Père, protège aussi ceux que j'aime. Je te présente maintenant chaque personne de ma famille, chaque nom, chaque visage, chaque histoire, même ceux qui sont loin physiquement. Que tes bras les atteignent là où ils sont. Même ceux qui sont tièdes dans la foi. Que ta grâce les réchauffe cette nuit. Même ceux qui ne savent pas prier. Que ma prière les couvre maintenant comme un manteau. Seigneur, garde l'esprit de mes enfants. Garde le cœur de mon conjoint. Garde les pensées de mes parents, de mes frères, de ceux qui me sont précieux. Garde leurs émotions, leurs décisions, leurs rêves. Préserve-les du mal. Préserve-les des accidents, des mauvaises surprises, des pièges cachés. Que nulle flèche de l'ennemi ne trouve d'ouverture. Que nulle insomnie ne détruise la paix que tu as promise. Que nulle parole de malédiction ne prospère contre nous. Que toute notre maison soit enveloppée de ta lumière. Lumière qui dissipe les ténèbres, apaise l'esprit, console les cœurs brisés. Dieu, je te supplie, répands ta paix sur cette nuit. Pas une paix ordinaire, mais celle qui vient d'en haut, celle qui ne dépend pas des circonstances, celle que ta parole appelle la paix qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. Cette paix qui fait taire la peur, qui calme l'anxiété, qui berce le sommeil avec tendresse, cette paix qui ne peut venir que de toi. Couvre mon esprit, Seigneur. Bien souvent, c'est la nuit que les pensées pèsent le plus. C'est lorsque tout se tait que la voix des soucis hurle. C'est quand tout s'arrête que les souvenirs font le plus mal. Mais je ne veux pas dormir en luttant contre mes pensées. Je veux dormir sous ta parole qui dit « Je me couche et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais demeurer en sécurité. » Psaume 4, verset 8. Alors, aide-moi à me reposer, Père, à croire que le monde ne dépend pas de moi, que ce que je n'ai pas réglé aujourd'hui peut attendre demain, que ce qui est hors de ma portée est entre tes mains, que ce qui m'angoisse peut être déposé entre tes bras. Je te remets maintenant, Seigneur, chaque affaire en suspens, chaque facture non réglée, chaque problème sans solution, chaque larme qui n'a pas encore séché. Prends tout, Seigneur. Je ne veux rien emporter avec moi sur l'oreiller. Je veux dormir léger, comme un enfant qui sait que son père est tout proche. Je veux rêver avec la paix de celui qui n'a rien à cacher. Je veux me reposer avec la certitude que je suis aimé, protégé et gardé. Envoie tes anges, mon Dieu, comme tu l'as fait pour protéger Daniel dans la fosse aux lions, comme tu as gardé Élie sous le genêt, comme tu as entouré Élisée de chevaux de feu. Que cette nuit aussi, des anges soient autour de moi, qu'ils se tiennent à la tête de mon lit, qu'ils gardent mes songes, qu'ils combattent contre tout ce qui tente de voler mon sommeil, que ma maison devienne un champ entouré de l'armée céleste. Que toute tentative de trouble spirituel soit maintenant réduite à néant au nom de Jésus. Que cette chambre soit remplie de ta présence. Que l'atmosphère change. Que même sans parole, mon âme sente, le Seigneur est ici. Et là où tu es, aucune ombre ne peut demeurer. Seigneur, protège mon cœur cette nuit. Parfois, le corps repose, mais le cœur reste agité. L'esprit tourne sans s'arrêter. L'âme ressasse les blessures, revit les conversations, revit les douleurs. Mais ce soir, je te demande quelque chose de nouveau. Que mon cœur aussi puisse dormir. Qu'il ne reste pas éveillé à se souvenir de ce qu'il devrait oublier. Qu'il ne soit pas prisonnier de ce qui ne peut être changé. Apaise mon cœur. Souffle sur lui ton esprit. Et qu'il trouve enfin le repos en toi. Seigneur, je prie aussi pour mes rêves. Oui, mes rêves pendant mon sommeil. Qu'ils ne soient pas des champs de bataille, mais des lieux de repos. Que mon inconscient ne soit pas une scène de tourment, mais si je dois rêver, que ce soit des visions de paix, de guérison,
de rafraîchissement. Et si tu veux me parler à travers les rêves, que je sois sensible pour écouter. Et si tu ne veux pas parler, alors que je puisse juste dormir profondément, sans sursaut, sans trouble. Garde-moi, Seigneur, des cauchemars. Garde-moi des voix du passé. Garde-moi des traumatismes qui veulent ressurgir la nuit. Garde-moi des culpabilités déguisées en souvenirs. Garde-moi de tout esprit de trouble. Garde-moi de toute attaque émotionnelle. Et si une douleur tente d'envahir mon sommeil, qu'elle se dissolve au son de ton nom, Jésus. Jésus. Rien qu'en le prononçant, je ressens déjà un soulagement. Rien qu'en me souvenant que tu es avec moi, ma respiration change. Tu es mon rocher ferme. Tu es ma tour élevée. Tu es mon refuge. Et c'est pourquoi, même les yeux fermés, je suis en sécurité. Père, si une larme veut encore tomber, qu'elle tombe maintenant devant toi. S'il reste une inquiétude cachée, qu'elle te soit révélée, car je sais que je peux tout te confier, car tu es le Dieu qui ne dort pas. Le gardien d'Israël ne sommeille jamais. Tu es mon veilleur fidèle. Pendant que je dors, toi, tu me gardes. Et ainsi, Seigneur, je te demande encore une fois, couvre cette maison de ton sang. Comme en Égypte, lorsque les linteaux furent marqués et que la mort passa sans toucher, que de même cette nuit, le mal passe sans nous atteindre. Que cette maison soit scellée, intouchable, invisible au mal. Que l'ennemi voie une demeure protégée et cachée dans ton refuge, car il est écrit, celui qui demeure à l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, verset 1. Et c'est cela que je recherche, le repos. Un repos profond, un vrai repos. Un repos qui renouvelle, qui guérit, qui purifie, que lorsque je me réveillerai, le jour me trouve avec la paix dans les yeux et la louange sur les lèvres. Mais jusque-là, Seigneur, reste avec moi, garde-moi. Fais taire tout bruit intérieur, couvre-moi de ta miséricorde, berce-moi de ta tendresse, et ne permets à rien de voler ce moment sacré entre nous. Bonne nuit, mon Dieu. Tu es ma sécurité, tu es ma paix, tu es mon abri, et c'est pour cela que je peux me reposer. Amen. Seigneur mon Dieu, une nuit de plus s'approfondit, et me voici encore une fois dans tes bras, cherchant du réconfort, cherchant une direction, et surtout renouvelant ma foi. Car même après la fatigue du jour, même après tout ce que j'ai vécu et affronté, je continue de croire. Croire, même quand tout me dit de douter. Croire, même quand je ne vois aucun signe immédiat. Croire, parce que je sais qui tu es. Ce n'est pas facile, Seigneur. Ce n'est pas toujours simple de faire confiance quand les eaux sont agitées. Ce n'est pas toujours léger d'attendre quand tout semble long. Ce n'est pas toujours possible de comprendre pourquoi les prières ne s'accomplissent pas à notre rythme. Mais malgré tout, même sans tout comprendre, je choisis de croire. Je choisis de croire en ton amour. Je choisis de croire en ton caractère. Je choisis de croire en ta parole. Je choisis de croire que demain apportera des réponses que je ne connais pas encore. Tu as dit, dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est cette voix qui résonne en moi ce soir. Oui, les tribulations existent. Et oui, elles sont souvent intenses, inattendues, douloureuses. Mais ce qui me soutient, ce n'est pas l'absence de douleur, c'est la certitude de ta victoire. Tu as vaincu le monde, tu as vaincu la mort, tu as vaincu l'enfer. Et si toi tu as vaincu, alors moi aussi je peux vaincre en toi. Peut-être que j'ai pleuré en silence aujourd'hui. Peut-être que la peur a tenté de voler ma paix. Peut-être que des doutes ont envahi mon esprit comme des nuages sombres. Mais maintenant, ici, devant toi, toutes ces choses se prosternent. Toute ombre de découragement, toute flèche d'incrédulité, tout poids inutile, je dépose tout cela à tes pieds. Car je sais, mon Père, que même dans la vallée, tu es avec moi. Même dans la tempête, tu restes dans la barque.
même quand je ne ressens rien. Tu ne cesses jamais d'être présent. Aujourd'hui, Seigneur, ce n'était peut-être pas le jour que j'avais rêvé, mais c'était le jour que tu as permis. Et même au milieu des luttes, il y a eu des leçons. Même au milieu des larmes, il y a eu de la croissance. Même dans la fatigue, il y a eu de la grâce. C'est pourquoi cette nuit, je ne me plains pas. Je te remercie pour la force de continuer à croire. Parce que croire, parfois, c'est tout ce qui me reste. Croire, même quand tout autour se tait. Croire, même quand les réponses n'arrivent pas. Croire, même quand les miracles ne sont pas encore visibles. Tu es le Dieu qui agit dans le silence. Tu es le Dieu qui œuvre dans l'invisible. Tu es le Dieu qui plante des semences de victoire dans les nuits sombres de la souffrance. Tu es le Dieu qui murmure l'espérance pendant que le monde crie le désespoir. Tu es le Dieu qui dit « ce n'est pas encore fini ». Tu es le Dieu qui me rappelle « le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse ». Psaume 35. Ah Seigneur, comme elle est précieuse, cette espérance qu'un nouveau jour viendra, que les bontés du Seigneur se renouvellent chaque matin. Lamentation 3, 23. Et même si aujourd'hui a été sombre, le soleil brillera à nouveau. Et même si j'ai perdu quelque chose, tu es encore celui qui restaure. Et même si je suis tombé, tu es encore celui qui relève. C'est pourquoi, mon Dieu, renouvelle ma foi cette nuit. Pas une foi émotionnelle et passagère, mais une foi profonde, ancrée dans le rocher, fortifiée par ta parole, nourrie par ton esprit. Une foi qui ne dépend pas de ce que je vois, mais de ce que je sais de toi, car je sais que tu es bon. Je sais que tu es juste. Je sais que tu m'aimes d'un amour éternel. Je sais que rien ne pourra jamais me séparer de ton amour. Romains 8, 38, 39. Ni la douleur, ni la perte, ni la peur, ni l'échec, ni même le temps. Tu es avec moi. Tu m'enlaces par derrière et par devant. Tu poses ta main sur moi. Et même si les circonstances me défilent, ma foi est en toi et non dans ceux qui m'entourent. Seigneur, si demain je dois affronter de nouveaux combats, que j'y aille avec la certitude que je ne serai pas seul. S'il y a des larmes, qu'elles soient arrosées par ton espérance. S'il y a de l'attente, qu'elles soient soutenues par tes promesses. S'il y a des douleurs, qu'elles soient soulagées par ta présence. Et s'il y a des victoires, qu'elles soient célébrées avec une gratitude humble. Mais avant que n'arrive demain, je te demande de préparer mon cœur. Prépare mon être intérieur pour le nouveau jour. Plante en moi la conviction que rien ne sera vain. Que même ce qui m'a blessé servira à me former. Que même ce qui m'a retardé faisait partie de ton temps parfait. Rappelle-moi, Seigneur, que la foi n'est pas l'absence de combat, mais la présence du courage, et que l'espérance n'est pas une illusion, mais l'ancre ferme qui me tient debout quand tout autour vacille. Cette nuit, Seigneur, je choisis d'espérer en toi. Je choisis de te louer avant même la réponse. Je choisis de me reposer, car je sais que tu es déjà dans mon lendemain. Tu es le Dieu du temps, le Dieu des saisons, le Dieu qui transforme les déserts en jardins. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison du Seigneur pour toujours. Psaume 23. Ah, mon Seigneur, cette promesse est ma consolation. Cette espérance est ce qui me soutient. Cette certitude est ce qui me fait avancer. Et c'est pourquoi, même avec des cicatrices, je continue à marcher. Même avec un cœur sensible, je continue à croire. Même fatigué, je continue à espérer en toi, parce que tu ne faillis jamais, tu n'abandonnes jamais, tu n'oublies jamais, tu ne perds jamais le contrôle. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement, et je suis à toi, et tu es à moi. Que le nouveau jour vienne, Seigneur,
non seulement avec de la lumière dans le ciel, mais avec de la lumière dans l'âme. Qu'ils viennent avec une foi renouvelée, avec un courage restauré, avec des promesses accomplies. Et même si le décor ne change pas tout de suite, que je vois tout avec d'autres yeux, les yeux de la foi. Car je sais que je suis entre de bonnes mains, tes mains, celles qui m'ont créé, celles qui me soutiennent, celles qui me mèneront jusqu'à la fin. Et ainsi, avec cette espérance dans le cœur, avec cette certitude enracinée dans mon âme, je me couche, je me repose et je dors, dans ta paix, avec foi, avec confiance, avec amour. Bonne nuit, mon Seigneur. Merci de m'apprendre à croire au milieu de la douleur et de me montrer que même dans l'obscurité, tu brilles encore et tu brilleras toujours. Amen. Seigneur mon Dieu, la nuit s'est profondément installée et me voici encore une fois ici. Cette fois avec le cœur plus calme, plus léger, plus abandonné. Après t'avoir remis toutes choses, mes peurs, mes péchés, mes supplications, mes douleurs, il ne reste en moi qu'une chose précieuse, profonde et silencieuse, la gratitude. Une gratitude qui ne se limite pas aux mots, mais qui résonne comme un chant dans l'âme. Une gratitude pour une journée de plus vécue, pour tout ce qui s'est passé, même ce que je n'ai pas compris. Gratitude pour chaque détail, chaque instant, chaque personne, chaque enseignement. Et par-dessus tout, Seigneur, merci parce que tu as été avec moi, même dans les heures où je t'ai ignoré, même dans les instants où je me suis laissé emporter par les distractions, les inquiétudes ou les doutes. Tu ne m'as pas abandonné, tu ne m'as pas oublié, tu es le Dieu qui demeure. C'est pourquoi, Père, maintenant que mon âme est apaisée, je viens t'offrir ma reconnaissance entière. Pas seulement pour les bénédictions visibles, mais aussi pour celles qui sont invisibles. Pour le souffle, pour la provision, pour la sécurité, pour les délivrances que je ne connaîtrai jamais, pour les batailles gagnées dans le monde spirituel pendant que je vivais ma journée, pour les non qui m'ont protégé, pour les attends qui m'ont fait mûrir, et pour les oui qui ont révélé ta bonté de si près. Merci de ne pas avoir renoncé à moi. Merci de m'aimer même lorsque je ne réponds pas comme je devrais. Merci d'être le même Père patient, même lorsque je suis un enfant instable. Et maintenant, Seigneur, je te consacre cette journée vécue, chaque seconde, chaque pensée, chaque choix, les bonnes actions, fruits de ton esprit en moi, les paroles justes que j'ai pu prononcer seulement parce que tu m'as rappelé ton amour, les décisions prises avec sagesse que je te rends maintenant comme une offrande. Mais je te consacre aussi, Seigneur, mes erreurs. Je consacre mes impulsions, mes distractions, mes impatiences, mes silences injustifiés, mes jugements hâtifs. Je te les confie avec humilité, car toi seul peux transformer l'argile de ma journée en un vase nouveau pour demain. Que tout soit à toi, Père. Je ne veux rien garder pour moi, ni les mérites, ni les échecs. Je te remets tout. Je te consacre mon histoire. Je consacre les rencontres et les séparations, les moments de gloire et ceux de honte, les sourires que j'ai offerts et ceux qui m'ont manqué, les combats que j'ai menés et ceux que j'ai évités par peur, les paroles restées dans ma gorge et celles que, par ta grâce, j'ai su dire au bon moment. Tout est à toi, Seigneur. Ce que j'ai été, ce que j'ai fait, ce que j'ai vécu, et plus encore, ce que je désire devenir. C'est pourquoi, en cette clôture sacrée, je te demande, transforme-moi continuellement. Je ne veux pas simplement vivre des jours. Je veux être transformé à travers eux. Je ne veux pas seulement traverser le temps. Je veux être façonné dans le temps par tes mains. Arrache en moi ce qui s'endurcit. Brise en moi ce qui m'éloigne de toi. Détruis les schémas qui m'empêchent de grandir spirituellement. Refais les chemins que j'ai tracés loin de ta volonté. Et guide-moi, Seigneur, sur le chemin étroit, mais plein de sens. Je veux te ressembler davantage. Apprendre à aimer comme tu aimes, à pardonner comme tu pardonnes, à écouter comme tu écoutes, à servir comme tu sers.
Donne-moi un cœur plus tendre, un esprit plus ferme, une foi plus mature, un esprit plus sensible à ta présence. Que lorsque je me réveille demain, je sois plus conscient de ton amour, plus disposé à obéir, plus attentif à ton murmure, plus soumis à ta volonté. Je te remets mon lendemain, Seigneur. Même si je ne le connais pas encore, même si je ne sais pas ce qu'il apportera, je te le remets non pas pour la sécurité, mais par confiance. Si c'est un jour de repos, que je le vive avec reconnaissance. Si c'est un jour de combat, que je l'affronte avec foi. Si c'est un jour de recommencement, que je l'accepte avec courage. Si c'est un jour de perte, que je le traverse avec espérance. Si c'est un jour de victoire, que je le célèbre avec humilité. Quel que soit le lendemain, si tu es avec moi, j'irai. Car la vie n'a de sens qu'avec toi, Jésus. Tu es le sens de chaque jour. Tu es le souffle derrière chaque pas. Tu es le fondement de ce que je suis et de ce que je serai encore. C'est pourquoi, avant de terminer cette prière, je veux renouveler mon alliance avec toi. Je veux déclarer encore une fois, de tout mon être, je t'aime, Seigneur. Et il n'y a personne en qui j'ai autant confiance que toi, ni l'argent, ni les hommes, ni les promesses terrestres. Tu es mon Dieu, mon Père, mon berger, mon ami, mon sauveur, mon tout. En toi est mon espérance, en toi est mon salut, en toi est ma paix. Et même si je n'ai pas toutes les réponses, j'ai ta présence, et cela me suffit. Tu m'as gardé, tu m'as enseigné, tu m'as soutenu. Et maintenant je peux dormir, en paix, avec le cœur abandonné, l'âme légère, l'esprit tranquille, le souffle élevé. Parce que tout ce que j'avais besoin de te dire, je l'ai dit. Tout ce que j'avais besoin de te remettre, je l'ai remis. Tout ce que j'avais besoin de te confesser a été confessé. Et tout ce que j'avais besoin de te remercier est encore peu face à ce que tu mérites. Mais malgré mes limites, je te loue, je t'exalte, je t'honore et je te dis, reste avec moi, aujourd'hui et pour toujours. Bonne nuit, Seigneur. Que ton nom soit le dernier mot sur mes lèvres et le premier au réveil. Je proclame maintenant avec foi, même si le figuier ne fleurit pas, s'il n'y a point de fruits dans les vignes, même si la récolte échoue et que les bêtes disparaissent des étables, je me réjouirai quand même en l'Éternel, et j'exulterai dans le Dieu de mon salut. Habacuc chapitre 3, versets 17 à 18 paraphrase. Tu es mon rocher, mon espérance, mon repos, mon refuge. Et rien, absolument rien, ne me séparera de ton amour. Ni le jour qui est passé, ni celui qui viendra. Ni les fautes que j'ai commises, ni les doutes que j'ai traversés, ni la nuit la plus noire, ni le lendemain le plus incertain. Car tu es le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Et je suis à toi, et tu es à moi. Dors en paix, mon âme. Le ciel est toujours aux commandes. Amen. Seigneur Dieu, toi qui vois tout, toi qui connais chaque visage, chaque âme, chaque larme, en cette heure sainte de la nuit, je ne viens pas seulement pour moi, mais pour ceux qui, à cet instant précis, ont urgemment besoin de toi. Ma prière s'élargit maintenant, Seigneur. Elle dépasse les murs de ma chambre, elle dépasse les besoins personnels, et elle s'incline devant ton trône en faveur des autres. Car je sais que tu es le Dieu qui entend, le Dieu qui se penche, le Dieu qui répond aux cris de l'affligé, le Dieu qui se soucie de chacun, même de ceux que plus personne ne remarque. Et c'est pourquoi, dans cette veille de foi et de compassion, je te présente tous ceux qui souffrent, ceux qui pleurent en ce moment, seuls, ceux qui sont dans les hôpitaux, dans des couloirs froids, luttant pour respirer, luttant pour croire qu'un lendemain est encore possible. Visite les malades, Seigneur. Ceux dont le corps est affaibli, ceux qui ont reçu des diagnostics douloureux, ceux qui sont attachés à des traitements, à des machines, à la douleur et au doute. Étends ta main de guérison, Seigneur Jésus. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu as guéri les aveugles, purifié les lépreux, fait marcher les paralysés. Et je crois que même aujourd'hui,
d'un seul mot de ta part, la guérison peut survenir. Alors je te demande, atteins ce lit d'hôpital maintenant. Atteins cet enfant qui a de la fièvre. Atteins cette mère qui ne dort pas, veillant sur son enfant. Atteins cet homme silencieux, mais le cœur en morceaux. Atteins cette femme qui n'en peut plus des examens, des aiguilles, des comptes rendus médicaux. Verse ton baume sur chaque corps, chaque cellule, chaque organe. Restaure ce qui a été détruit. Renverse ce que la médecine a déclaré irréversible, si telle est ta volonté. Mais si la guérison ne vient pas maintenant, alors, Seigneur, accorde la paix, accorde le soulagement, accorde l'espérance, accorde la foi pour supporter, accorde la force pour continuer, accorde la certitude que la douleur ne sera pas éternelle et qu'en Christ, même la mort n'a pas le dernier mot. Souviens-toi des endeuillés, Père. Ô Seigneur, combien de lits sont vides, combien de chaises sont restées inoccupées aujourd'hui autour des tables. Combien de chambres sont devenues silencieuses car celui qui était aimé n'est plus là. Embrasse les cœurs qui sont en train de dire adieu. Ceux qui ont enterré un père, une mère, un enfant, un ami. Ceux qui se réveillent en pleine nuit, croyant à un cauchemar, et qui découvrent que c'est bien la réalité. Sois la consolation de ceux qui ne comprennent pas pourquoi la vie a enlevé si tôt. Sois la réponse pour ceux qui te questionnent en larmes. Sois le refuge de ceux qui restent. Sois des bras ouverts, Seigneur. Sois leur soutien. Ta parole dit que tu es le Père des miséricordes et Dieu de toute consolation. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 1, verset 3. Et c'est ce que je te demande maintenant. Console, Seigneur. Console par ton esprit. Je te demande aussi pour ceux qui ont perdu plus que des personnes. Ceux qui ont perdu leur emploi, leur maison, leur dignité. Ceux qui ont perdu leur cap, leur motivation, la lumière dans leur regard. Ceux qui sont désabusés, Seigneur. Ceux qui pensent à abandonner. Ceux qui regardent demain avec crainte. Ceux qui ne trouvent plus de sens à la vie. Atteins les cœurs brisés. Touche ceux qui vivent dans le silence de la douleur. Ceux qui, bien qu'entourés, se sentent seuls. Ceux qui luttent contre la dépression, contre la peur, contre le vide. Ceux qui prennent des médicaments mais ne trouvent pas de repos. Ceux qui travaillent toute la journée et pourtant ressentent un vide intérieur. Jésus, visite ces cœurs maintenant. Souffle ton esprit de vie. Entre comme lumière là où règne l'obscurité. Pénètre là où la parole humaine ne peut entrer. Fais ta demeure dans chaque âme fatiguée. Relève ceux qui sont tombés, soutiens ceux qui chancellent. Prends par la main ceux qui ne peuvent se relever seuls. Je te prie pour ceux qui se sont éloignés de toi, ceux qui ont connu ta vérité, mais qui se sont détournés. Rejoins les égarés, ceux qui ont été blessés dans l'Église, ceux qui ont été rejetés, ceux qui ont perdu la foi. Montre que ton amour est toujours intact. Montre que tu attends toujours, les bras ouverts. Fais brûler de nouveau leur cœur, comme celui des disciples sur le chemin d'Emmaüs, et qu'ils reviennent à toi. Je te prie, Seigneur, pour ceux qui ne t'ont jamais connu, ceux qui sont plongés dans l'illusion du monde, assoiffés de quelque chose qu'ils ne savent nommer. Ceux qui courent après le plaisir, le succès, l'argent, mais qui, le soir venu, se couchent vides et agités. Atteins-les, Seigneur. Sauve-les, Seigneur. Réveille leur esprit endormi. Touche leur profondeur. Qu'ils te trouvent, même sans te chercher. Que tes serviteurs croisent en leur chemin. Qu'un signe les éveille. Que ton amour les désarme. Et mon Père, j'intercède pour chaque maison plongée dans les ténèbres. Des foyers où règnent les cris, les disputes, le silence lourd, la violence, les abus, l'indifférence, la froideur. Transforme ces maisons en temples. Apporte la paix là où il y a la guerre. Apporte la réconciliation là où il y a des blessures. Apporte l'apaisement là où il y a oppression. Restaure les liens, renouvelle les relations. Fais que chaque foyer ressente ta présence, même sans savoir comment. Qu'un réveil commence dans les familles, que les pères recommencent à prier,
Que les enfants soient libérés des dépendances, que les épouses trouvent leur sécurité en toi, que les maris apprennent à aimer avec ton amour. J'intercède aussi pour ceux qui vivent dans la rue, sans toi, sans pain, sans nom. Ces personnes devenues invisibles aux yeux du monde, mais jamais ignorées par toi. Prends soin de ceux qui dorment à la belle étoile. Ceux qui portent des couvertures sales, mais des cœurs précieux. Qu'ils te rencontrent sur le trottoir, qu'un geste d'amour les atteigne, et que vienne la restauration, la dignité, un nouveau départ. Seigneur, je te prie encore pour ceux qui sont aujourd'hui en prison, entre quatre murs, entre des barreaux et leurs souvenirs. Ceux qui ont fauté, qui se sont perdus, qui ont été punis. Mais aussi ceux qui ont été condamnés injustement. Entre dans les cellules par ton esprit. Transforme les prisons en hôtels. Que les cœurs les plus endurcis soient brisés par ton amour. Qu'il naisse là des histoires de repentance, de conversion, de salut. Et si j'oublie quelqu'un, Seigneur, que ton esprit l'atteigne quand même. Car tu sais mieux que moi qui a besoin de toi. Tu connais tous les visages. Tu entends tous les gémissements. Tu comprends même les larmes muettes. Je te présente donc tous les noms qui me viennent à l'esprit maintenant. Ceux de ma famille, ceux de mes voisins, ceux que j'ai croisés dans la rue aujourd'hui, ceux qui vivent avec moi, ceux qui m'ont blessé, ceux qui sont loin. Je les mets tous devant toi. Et si ma prière est trop petite, utilise ton amour infini pour l'agrandir. Fais-en un fleuve de compassion qui atteindra là où je ne peux aller. Car tu es cela, un Dieu de compassion, un Dieu qui pleure avec ceux qui pleurent, et qui se réjouit quand un seul pécheur se repent. Je te prie, Seigneur, pour le salut, pour la transformation des vies, pour la guérison des âmes, pour la réconciliation avec le ciel, pour des miracles silencieux, pour des réponses inattendues, pour des nuits de rencontre avec toi. Et maintenant, en terminant cette prière, je te demande, écoute, Seigneur, ce que j'ai crié avec foi. Même si je ne vois pas les fruits maintenant, sème, Seigneur. Sème ta paix dans les maisons voisines. Sème ton salut au carrefour. Sème ton amour dans les cœurs brisés. Sème ton pardon là où la haine a grandi. Sème ta vérité là où il y a le mensonge. Et quand le matin viendra, que quelque chose ait changé chez quelqu'un. Même si je ne le sais jamais, que le ciel célèbre en secret ce qui a été semé cette nuit. Car je sais, Père, qu'aucune prière n'est perdue. Tu recueilles chaque mot avec tendresse. Et ta réponse viendra, à ton heure, à ta manière, mais toujours avec amour. Bonne nuit, Seigneur. Que ta paix couvre le ciel de cette ville. Que ta lumière visite chaque fenêtre. Et que ton amour enlace les oubliés. Au nom de Jésus, l'agneau qui ôte le péché du monde, j'intercède, je crie et je fais confiance. Amen. Père bien-aimé, en cette nuit paisible, devant ton trône de grâce, avec un cœur entièrement soumis et une âme silencieuse, je lève mes yeux vers le ciel étoilé et je te loue. Oui, Seigneur, je te loue. Non par obligation, non par tradition, mais parce que je ne peux plus contenir en moi la révérence, l'émerveillement, la gratitude devant tout ce que j'ai vécu en ce jour. Tu étais présent en tout, dans les détails, dans les gestes, dans les rencontres et les absences, dans la brise légère du matin et dans le silence de la nuit, dans la force qui m'a fait me lever et dans la paix qui m'invite maintenant au repos. Aujourd'hui, je réalise clairement que ta main m'a accompagné tout au long de la journée. Et maintenant, avec l'esprit plus serein et le cœur sensible, je vois combien tu m'as entouré de ta bonté, même dans les plus petites choses, celles que la hâte m'empêchait presque de remarquer. Je te loue, Seigneur, pour les choses simples qui rendent la vie possible, pour l'air que j'ai respiré, pour la lumière du soleil qui m'a réchauffé, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour la nourriture qui m'a soutenu, pour le lit qui m'attend maintenant, pour la sécurité de mon foyer,
pour la santé qui a résisté un jour de plus. Mais je te loue aussi pour les miracles inexpliqués, pour la paix soudaine au milieu de l'anxiété, pour le secours inattendu qui a détourné un mal invisible, pour la parole juste au moment juste, pour l'étreinte qui a renouvelé mes forces, pour la larme qui a coulé mais qui a guéri l'intérieur, pour le silence qui ne m'a pas oppressé mais qui m'a accueilli. Père, ce soir, je te loue parce que je comprends que l'ordinaire n'est tel qu'à nos yeux. Pour toi, rien n'est petit. Tout ce qui vient de ta main est miracle. Se lever, respirer, marcher, aimer. Tout est don, tout est grâce. Pardonne-moi, Seigneur, pour tant de journées passées sans m'arrêter pour te dire merci. Sans voir qu'au milieu des tâches, tu étais là, m'aidant, me guidant, m'inspirant. Combien de fois j'ai souri sans me rappeler que la joie venait de toi. Combien de fois j'ai trouvé des solutions sans voir que c'est toi qui les avais soufflées à mon esprit. Combien de fois j'ai traversé le chaos sans me rendre compte que c'était ta grâce qui me soutenait. Mais maintenant, ici, à la fin de cette journée, rien ne m'échappe. Je vois avec les yeux de l'âme, et mon âme te loue. Je te loue pour les personnes, Seigneur, pour les voix qui m'ont apporté de la tendresse, pour les mains qui m'ont aidé, pour les sourires sincères, pour les conversations qui ont allégé le poids du jour. Mais je te loue aussi pour ceux qui m'ont défié, qui ont mis ma patience à l'épreuve, qui, même sans le savoir, m'ont appris à dépendre davantage de toi. Je te loue pour la création, mon Dieu, pour ce ciel que je contemple maintenant, habillé d'étoiles silencieuses, comme si chaque point de lumière murmurait « Il est digne, il est éternel, il est Dieu ». Le ciel nocturne est une prédication silencieuse, mais qui parle si fort à mon esprit. À chaque étoile, un rappel de ton infinité. À chaque constellation, une signature de ta puissance. Et la lune, majestueuse, solennelle, fidèle, témoignage silencieux que tu demeures, que l'univers entier s'incline devant ta volonté. Comment ne pas te louer, Seigneur, quand je regarde autour de moi et que je vois que toute la nature proclame ta gloire. Le vent qui souffle dehors n'est pas juste du vent, c'est ton souffle. Le chant des oiseaux au crépuscule est comme une chorale cachée qui annonce la fin du jour. Les arbres qui se balancent lentement dans la nuit sont comme des mains levées en adoration. La mer qui repose au loin, mais que j'entends dans ma mémoire, me rappelle que même l'immensité a ses limites lorsqu'elle entend ta voix dire « Jusqu'ici ». La création te reconnaît. Les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament annonce l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et moi, Seigneur, moi aussi je veux me joindre à cette chorale de la création. Moi aussi je veux élever ma voix, même faible, même fatiguée, pour te dire « Tu es merveilleux, tu es fidèle, tu es saint, tu es digne ». Je te loue, ô Dieu, pour les chemins qui se sont ouverts aujourd'hui, pour les réponses reçues, pour les non qui m'ont protégé, pour les oui qui m'ont fait sourire. Je te loue pour chaque pas, même les plus durs, car même les pierres m'ont conduit jusqu'ici, à tes pieds. Seigneur, je te glorifie parce que même mes fautes n'ont pas été plus grandes que ta miséricorde. Même mes limites n'ont pas annulé ton dessein. Même ma lenteur spirituelle n'a pas arrêté ton action. Je te loue, Père, car tu es un Dieu de patience, de recommencement, de portes ouvertes, de bras toujours étendus. Et en cette nuit, je t'élève tout ce que j'ai, chaque battement de mon cœur, chaque respiration consciente, chaque souvenir précieux de cette journée, chaque pensée élevée née de ta présence. Seigneur, reçois ma louange, non par mérite, mais par amour, car t'aimer est ma plus grande joie. Et t'exalter est ce qui donne sens à ma vie. Tu es le créateur des étoiles, et pourtant, tu penses à moi. Tu es le Seigneur des armées célestes, et pourtant, tu viens à ma rencontre. Tu es le maître du temps, et pourtant, tu réserves des instants pour être avec moi. Il n'y a personne comme toi. Et en cette nuit,
alors que le monde s'endort, que les villes se taisent, que les hommes se retirent. Mon âme s'éveille pour t'exalter. Que ma louange monte jusqu'à toi comme un doux encens. Que ma reconnaissance te parvienne comme un parfum agréable. Que ma dévotion ne s'éteigne pas avec le jour, mais m'accompagne dans le repos et se réveille avec moi à l'aube. Je te loue, Seigneur, car même lorsque tout semble ordinaire, tu accomplis des miracles. Et même quand rien ne semble se passer, tes anges sont en mouvement. Et même quand je ne le perçois pas, ton esprit me façonne. Le jour se termine, mais ton œuvre en moi continue. La nuit arrive, mais tes soins ne cessent jamais. Le monde se repose, mais le ciel veille. C'est pourquoi je te glorifie. Pour aujourd'hui, pour hier, pour demain et pour l'éternité. Merci Seigneur, pour chaque beauté contemplée, chaque détail vécu, chaque trace de ton amour. Que la création continue de t'exalter et que mon cœur ne se taise jamais. Même quand mes lèvres se fermeront, que ma vie continue de te dire « Tu es digne, Seigneur, tu es merveilleux, tu es glorieux, et je t'aime de tout mon être. Bonne nuit, mon Dieu, reste avec moi. » Et que l'univers, dans le silence, continue de murmurer ton nom sur la terre, dans les cieux, sur moi. Amen. Seigneur mon Dieu, la nuit s'approfondit sur la terre, le ciel se tait, les pas cessent, les rues s'endorment, et me voici devant toi, le cœur à nu, me préparant non seulement à dormir, mais à être fortifié par ton esprit, car demain viendra. Le jour se lèvera avec ses exigences, avec ses pressions, ses chemins incertains, et tout ce que je ne connais pas encore, mais que toi, tu connais déjà. C'est pourquoi, dans cette prière, mon cri est un cri de renforcement. Fortifie-moi, Seigneur, à l'intérieur, dans les zones que toi seul vois, dans les coins de l'âme où la peur murmure encore, où l'anxiété rôde, où le doute continue de semer ses graines. Fortifie ma foi, pour que je ne m'écroule pas face aux mauvaises nouvelles. Fortifie mon courage, pour que je ne recule pas devant les obstacles. Fortifie mon espérance, pour que je ne cède pas à la frustration. Fortifie ma voix intérieure, pour que je me souvienne de qui je suis en toi. Car je le sais, le nouveau jour apportera ses propres défis. Dans la routine, dans les relations, au travail, dans les décisions difficiles, les conflits inattendus, ou même dans les batailles internes qui me surprennent parfois. Et j'ai besoin d'être solide. Non par orgueil, mais par une dépendance totale envers toi. Père, renouvelle mes forces. Comme l'aigle renouvelle ses plumes, que je renouvelle aujourd'hui mon esprit. Enlève de moi le poids de la fatigue émotionnelle. Redonne-moi la vigueur que l'épuisement a tenté de voler. Souffle en moi ton souffle d'encouragement. Rallume en moi le feu de la conviction. Je ne veux pas me réveiller demain pour survivre. Je veux me réveiller pour lutter dans la foi, vivre avec un but, marcher avec clarté. Ta parole dit, mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, verset 31. Et c'est sur cette promesse que je m'appuie maintenant. Je n'espère pas en moi-même. Je n'espère pas dans mes propres capacités. Je n'espère pas dans les solutions humaines. J'espère en toi. Seigneur, rends-moi capable pour les engagements qui m'attendent. Pour les conversations difficiles peut-être prévues. Pour les non que je devrais dire. Pour les oui qui exigeront du courage. Pour les tâches qui me sembleront plus grandes que mes forces. Pour les décisions qui feront naître la peur. Donne-moi du discernement. Donne-moi de la clarté. Donne-moi une stabilité émotionnelle. Que je ne sois pas précipité. Que je ne me sabote pas. Que je ne réagisse pas sous l'impulsion, mais que j'agisse selon la sagesse d'en haut. Père, prépare mon esprit. Car tous les géants ne sont pas extérieurs. Il y a aussi des guerres en moi que je dois vaincre, des insécurités à faire taire, des blessures à cicatriser, des voix du passé à faire taire, des pensées limitantes à vaincre.
et cela ne sera possible que si je suis solidement enraciné en toi. Donne-moi, Seigneur, un esprit de force, non de peur. Donne-moi puissance, amour et maîtrise de soi. 2 Timothée 1, verset 7, pour que je ne fasse pas qu'affronter le jour, mais que je vive pleinement ton dessein. Accorde-moi ta grâce. Grâce pour supporter les personnes difficiles, les environnements pesants, les défis qui me poussent hors de ma zone de confort. Grâce pour ne pas perdre patience. Grâce pour garder la paix. Grâce pour être lumière, même dans l'obscurité. Grâce pour ne pas abandonner lorsque tout me dit que cela ne vaut pas la peine. Père, revêt-moi de ton armure, ceins mes reins de vérité. Revêt ma poitrine de la cuirasse de la justice. Chausse mes pieds du zèle de l'évangile de paix. Mets dans ma main le bouclier de la foi, avec lequel je pourrai éteindre tous les traits enflammés du malin. Pose sur ma tête le casque du salut et donne-moi l'épée de l'esprit, qui est ta parole. Éphésiens 6, versets 14 à 17. Je ne sais pas ce que demain me réserve, mais je sais que tu y es déjà, préparant les chemins, alignant les circonstances, brisant les chaînes invisibles et fortifiant ce qui est encore faible en moi. Et si je me sens fatigué au milieu de la journée, rappelle-moi que je peux m'arrêter et respirer en toi. Si la douleur me surprend, qu'elle ne me vole pas la vision de ta promesse. Si je me sens frustré, que cela n'éteigne pas la lumière de l'espérance. Si je suis blessé, que je ne rende pas le mal pour le mal, mais que je réponde avec l'amour que je reçois de toi. Donne-moi la maîtrise de moi, Seigneur, pour ne pas dire ce que je ne devrais pas, pour ne pas juger ce que je ne comprends pas, pour ne pas murmurer quand je devrais prier, pour ne pas me plaindre quand je devrais faire confiance. Oins mon esprit pour penser avec sagesse. Oins mes yeux pour voir avec compassion. Oins mes oreilles pour écouter avec discernement. Oins ma bouche pour parler avec grâce. Oins mes mains pour agir avec but. Oins mes pieds pour marcher dans la droiture. Que le nouveau jour ne me trouve pas passif, mais prêt, non engourdi, mais éveillé, non fuyant, mais en mission. Fortifie aussi en moi l'esprit de gratitude, que même dans les jours difficiles, je sache reconnaître le bien. Que même quand tout semble flou, je vois les signes de ton amour. Que même dans les déserts, je découvre des oasis cachées. Père, je te prie aussi, si demain il y a des épreuves, qu'elles deviennent une plateforme de croissance. S'il y a des confrontations, qu'elles me purifient. S'il y a des larmes, qu'elles arrosent des semences de transformation. S'il y a des attentes, qu'elles m'enseignent la patience. Et s'il y a des victoires, que je sache reconnaître qu'elles viennent de toi. Tu es le Dieu qui a fortifié Élie dans le désert, le Dieu qui a soutenu David dans les cavernes, le Dieu qui était avec Daniel dans la fosse au lion, le Dieu qui a marché avec les 3 jeunes hommes dans la fournaise, le Dieu qui a ravivé le courage de Pierre après sa chute, le Dieu qui a ressuscité l'espérance de Marie devant le tombeau. Et ce même Dieu, c'est mon Dieu. Celui qui m'écoute maintenant, qui veille sur moi pendant mon sommeil, qui me prépare pour un nouveau jour et qui me promet d'être avec moi jusqu'à la fin. Matthieu 28, verset 20. C'est pourquoi, Seigneur, je reçois maintenant, par la foi, ta force, ton courage, ta paix, ta direction. Même si je me réveille faible, je sais que ton esprit me fortifiera. Même si le jour commence dans la grisaille, ta lumière me guidera. Même si je traverse des vallées, tu seras mon berger. Et même si, aux yeux du monde, je parais petit, je sais qu'en toi je suis plus que vainqueur. Romains 8, verset 37. Alors, Seigneur, prépare mon intérieur, car je ne sais pas combien de batailles m'attendent encore, mais je sais qui combat pour moi. Et dans cette certitude, je peux me coucher et me reposer. Non comme quelqu'un qui fuit le monde, mais comme quelqu'un qui se prépare à un nouveau chapitre, revêtu de l'armure de la foi et le cœur ancré dans ton amour. Fortifie-moi, Seigneur, et demain, quand le soleil se lèvera, je serai prêt. Au nom de Jésus, Amen. Père d'amour, le jour s'achève, et me voici, encore éveillé, encore dans tes bras.
le cœur toujours incliné devant ta présence. Dehors, le monde repose, les voix se taisent, les pas s'arrêtent, les lumières s'éteignent. Et en ce moment sacré de silence, je m'approche de toi avec une supplication. Accorde-moi la sérénité de l'âme et un repos réparateur pour tout mon être. Tu es le Dieu qui donne le sommeil à ses bien-aimés. Ta parole me l'assure, et je la reçois comme vérité. Il est écrit, « Je me couche, et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. » Psaume 4, verset 8. Et c'est sur cette promesse que je dépose maintenant mon cœur. Car en vérité, Seigneur, il arrive que le corps se couche, mais que l'âme reste éveillée. Les yeux se ferment, mais l'esprit reste agité. Le lit accueille, mais la poitrine se serre. Et je ne veux pas cela, pas cette nuit, pas après tout ce que j'ai partagé avec toi, après tout ce que j'ai confessé, intercédé, loué, consacré. Je ne désire plus qu'une chose, la sérénité, cette paix qui coule comme une rivière tranquille, cette quiétude qui pénètre sans bruit, cette légèreté qu'on ne peut expliquer mais qu'on ressent, cette présence invisible mais qui enveloppe. Seigneur, apaise mon âme, cette part de moi qui porte les cicatrices des jours pressés, qui retient les choses restées en suspens, qui rumine les conversations inachevées, les rêves non accomplis, les soucis qui chuchotent dans l'obscurité. Viens, Seigneur, avec ton esprit de paix. Comme une brise douce traversant une journée brûlante, souffle maintenant sur moi. Apaise mes pensées, fais taire l'anxiété, éteins le tumulte intérieur, et conduis-moi vers un lieu de sérénité profonde. Comme une brebis trouvant des verts pâturages et des eaux paisibles, je veux me reposer sous ta garde. Comme un enfant s'endormant dans les bras de son père, je veux dormir en sachant que je suis en sécurité. Comme un bateau jetant l'ancre après une mer agitée, je veux me reposer sans crainte de couler. Ôte de moi toute agitation, tout souvenir qui ne porte pas la paix, toute pensée pesante, toute image qui vole le sommeil, tout souvenir douloureux, et remplace tout cela par ton repos. Sème tes pensées de vie, sème ta parole qui renouvelle, sème ton esprit qui pacifie. Seigneur, bénis mon corps maintenant. Chaque muscle, chaque cellule, chaque souffle, que mon corps obéisse au commandement de ton repos. Que les tensions disparaissent, que les battements ralentissent, que le sommeil vienne comme réponse à ta présence. Touche mon esprit, Seigneur. S'il a travaillé sans relâche pendant la journée, qu'il se rende maintenant à ton repos. Que les excès se dissipent, que les bruits s'éloignent, que tout se déconnecte, et qu'il ne reste que ta paix, comme un baume doux sur mes pensées. Touche mon cœur, Seigneur, ce cœur qui aime, qui se blesse, qui s'enthousiasme, qui se déçoit, ce cœur qui bat au rythme de la vie, et souvent bat plus vite qu'il ne devrait. Fais-le entrer dans le rythme de ton amour, qu'il se calme, qu'il te fasse confiance, qu'il se repose. Touche mon esprit, Père. Plus que tout, que mon esprit demeure en communion avec toi. Même en dormant, que mon être intérieur te reste soumis. Que la paix du ciel habite en moi, comme un parfum qui ne se dissipe pas. Seigneur, je veux dormir sans crainte du lendemain, sans crainte du passé, sans crainte de ce qui pourrait arriver. Car je sais en qui j'ai cru. Et tu es puissant pour garder tout ce que je t'ai confié. Que cette nuit ne soit pas simplement une nuit de plus, mais qu'elle soit un jalon de renouvellement. Un moment sacré entre moi et le ciel. Un temps caché en toi. Que je me réveille demain transformé, non seulement physiquement reposé, mais spirituellement renouvelé. Renouvelle mes émotions cette nuit. S'il y a eu tristesse, remplace-la par la consolation. S'il y a eu colère, remplace-la par la douceur. S'il y a eu frustration, remplace-la par l'espérance. S'il y a eu culpabilité, remplace-la par le pardon. S'il y a eu fatigue,
remplace-la par la vigueur. Renouvelle mon identité, Seigneur. Que dans mon sommeil, mon âme se souvienne. Je suis à toi, pas pour ce que je fais, pas pour ce que j'obtiens, mais parce que tu m'as aimé le premier. Je suis à toi parce que tu m'as créé. Je suis à toi parce que tu m'as appelé par mon nom. Je suis à toi parce qu'en Christ tu m'as adopté. Et si je suis à toi, alors je peux dormir en paix. Car le Père n'abandonne pas son enfant au hasard. Le berger ne laisse pas la brebis livrée à elle-même. Le potier ne rejette pas le vase en cours de façonnage. Tu prends soin de moi, même quand je ne vois pas, même quand je ne comprends pas, même quand je ne ressens rien. Tu es là. Alors, Seigneur, dans cette prière finale, je me retire dans le silence. Je dépose à tes pieds tout fardeau. Je renonce au contrôle. Je relâche ce que je ne peux résoudre. Et je me repose. Je me repose, car tu ne dors pas. Je me repose, car tu me gardes. Je me repose, car tu es mon abri. Je me repose, car tu es fidèle. Ta parole dit, dans le psaume 127, verset 2, « C'est en vain que vous vous levez tôt, que vous vous couchez tard et que vous mangez un pain de douleur, car Dieu en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. » Et j'y crois. Je crois que le sommeil est un don de toi. Je crois que dormir est un acte de foi. Avoir foi que pendant que tout s'endort, toi, tu continues d'agir. Alors, Seigneur, je te demande que ce sommeil ne soit pas uniquement physique, mais qu'il soit réparateur dans toutes les dimensions de mon être, qu'il guérisse ce qui est blessé, qu'il restaure ce qui a été abîmé, qu'il renouvelle ce qui a été épuisé, qu'il reconstruise ce qui a été usé, que mes rêves soient doux, que ma respiration soit calme, que l'oreiller devienne un autel, et que mon âme repose en toi. Qu'il y ait sur moi une paix profonde, paix pour accepter ce que je ne peux changer, paix pour attendre ce qui n'est pas encore arrivé, paix pour faire confiance même sans voir. Je te loue, Seigneur, car je sais que tu m'as entendu. Et je me retire maintenant avec un soupir de gratitude. Tu es bon, tu es fidèle, tu es paix, tu es repos. Bonne nuit, mon Dieu. Mon corps se repose, mon âme se tait, mon esprit t'adore, et je m'endors avec la certitude d'être gardé. Car même dans l'obscurité, ton regard continue de briller sur moi. Je me couche, et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. Amen. Seigneur mon Dieu, j'arrive à la fin de ce parcours de prière, le cœur rempli de ta présence, rempli de ta paix, rempli de cette certitude que même au milieu de la fragilité humaine, il existe une espérance solide qui me soutient. Tu es mon Dieu, et rien ne changera cette vérité. Ce soir, avec une âme apaisée et des pensées pacifiées, je viens réaffirmer devant ton trône saint la confiance que je porte en moi. Je me confie en toi, Seigneur. Je me confie en ta sollicitude. Je me confie en ton temps. Je me confie en tes promesses. Je me confie en ta fidélité qui ne faillit jamais. Tu as été mon soutien, ma provision, mon refuge, mon soulagement, mon Père. Et même si les jours sont instables, toi, tu demeures immuable. Aujourd'hui, sans voir l'avenir, je te remets mon lendemain. Sans savoir comment il sera, je te loue déjà pour lui, car je sais qu'il est entre tes mains. Et tout ce qui est entre tes mains devient bénédiction. Ta parole dit, « Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. » Psaume 125, verset 1. Et je m'attache à cette promesse. Je refuse de vivre selon mes émotions passagères, selon les opinions volatiles, selon les circonstances qui changent comme le vent. Ma fondation est en toi, mon ancrage est dans ton amour, mon identité est enracinée dans ton appel. Même quand le monde affirme qu'il n'y a pas d'issue, je sais que tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans le désert. Même quand tout semble figé, tu es le Dieu qui agit dans le silence. Même quand je ne ressens rien,
tu es présent. Même lorsque je doute, tu restes fidèle. C'est pourquoi je me repose dans ta souveraineté. Et je te remets mon sommeil comme un acte de confiance. Je n'ai pas besoin de tout contrôler. J'ai seulement besoin de te faire confiance. Et faire confiance n'est pas une faiblesse, c'est une sagesse. C'est savoir que ma force a des limites, mais que ta grâce est infinie. Seigneur, je réaffirme maintenant mon espérance en toi. Une espérance qui n'est pas un simple sentiment vague, mais qui s'enracine dans la croix, dans la résurrection, dans ta parole vivante. Une espérance qui me dit que ton amour ne change pas, que ton plan ne faillit pas, que ta main ne se lasse pas. Même si je traverse des vents violents, je sais que je ne serai pas livré au hasard. Même si je marche dans une vallée obscure, je ne craindrai rien. Tu seras avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassureront. Si demain m'apporte des bénédictions, je te glorifierai. S'il m'amène des épreuves, je t'adorerai. S'il m'offre du repos, je te remercierai. S'il me convoque à la bataille, j'obéirai. Mais quelle que soit la situation, que ton nom soit ma louange. Que je ne vive pas selon les résultats, mais selon la fidélité au dessein. Que je ne dépende pas des circonstances, mais de ta présence. Et ainsi, Seigneur, avant de clore cette prière, je fais devant toi une alliance intime et sincère. Je veux vivre pour ta gloire. Pas seulement dans les moments publics, mais dans les attitudes silencieuses. Dans ma manière de traiter les autres, dans les choix que je fais, dans les mots que j'emploie, dans la gestion de mon temps, dans ma façon d'affronter les bons et les mauvais jours. Que ma vie soit le reflet de ta lumière, que mon cœur reflète ton amour, que mes actes révèlent qui tu es, et que même dans ma faiblesse, ta puissance se manifeste. Père, dans cette dernière prière de la nuit, je te demande aussi, prépare-moi spirituellement à une nouvelle aurore. Pas seulement avec mon corps et mon esprit, mais avec mon âme. Car un nouveau jour n'est pas qu'un cycle de plus sur l'horloge. C'est une nouvelle occasion de te servir. Une nouvelle opportunité d'avancer dans ton plan. Un nouveau souffle de vie avec un but éternel. Renouvelle ma vision pour que je voie le monde comme toi tu le vois. Renouvelle mon courage pour que je ne me lasse pas de faire le bien. Renouvelle ma foi pour que je croie même sans voir. Renouvelle mon amour pour que je sois semblable au Christ dans chaque geste. Et maintenant, avec révérence, j'invoque ton Saint-Esprit. Oui, doux Esprit, viens dans ce dernier moment du jour. Viens sur moi avec ton huile fraîche. Couvre ma maison de ta présence. Protège mon esprit contre toute perturbation. Chasse la peur, l'oppression, les attaques. Dresse des murailles de feu autour de moi. Fais taire les voix de l'ennemi. Proclame la paix sur ma vie. Saint-Esprit, tu es mon consolateur, mon conseiller, mon enseignant, mon aide. Et cette nuit, je veux dormir sous ton ombre. Que tes souffles caressent mes rêves. Que ta présence me visite dans le sommeil. Que je me réveille sensible à ta voix. Éveille-moi demain avec une direction. Réveille-moi avec de l'espérance. Réveille-moi avec clarté de mission. Et s'il y a quelque chose en moi à guérir pendant mon sommeil, Saint-Esprit, agis. Fais ton œuvre en moi. Restaure ce qui est brisé. Purifie ce qui est souillé. Redresse ce qui est tordu. Fortifie ce qui est fragile. Je ne veux pas seulement fermer les yeux, je veux m'endormir avec une âme soumise. Que mon repos soit un terreau fertile pour le mouvement du ciel en moi. Ainsi, avec foi, avec confiance, avec révérence, je te dis, Seigneur, merci. Merci d'avoir été avec moi dans chaque prière. Merci de m'avoir écouté avec patience. Merci de m'avoir aimé avec constance. Merci de me renouveler par ta grâce. Le jour se termine, mais ton amour ne finit pas. Le temps passe, mais ta fidélité demeure. La nuit tombe, mais la lumière de ton visage ne s'éteint jamais. Et c'est pourquoi, même les yeux fermés, je peux me reposer.
car le gardien d'Israël ne dort pas, mon Dieu ne sommeille pas. Tu es le veilleur des nuits, le bouclier des justes, l'espérance des fatigués, la consolation des affligés, le renouveau de ceux qui espèrent en toi. Bonne nuit, Seigneur. Bonne nuit, Saint-Esprit. Bonne nuit, Jésus, mon Sauveur, mon ami, mon Rédempteur. Me voici. Je me couche en paix. Je repose dans l'espérance. Je dors avec confiance. Et en toi, Seigneur, je me réveillerai pour t'aimer, pour te servir, pour te glorifier, pour t'exalter, pour t'obéir, pour t'appartenir. Amen.